Bien, amigos, nos encontramos en la fogata del Tigre, donde nuestro amigo Tigre Falcón. Un saludo, Tigre, estamos en vivo. Mucha gente nos ve en Estados Unidos, Canadá, Europa y todo el Ecuador. Ahí está el Tigre en la película Los Hermanos Macario. Estamos aquí con varios de los productores, los actores de este gran film. Por ejemplo, a ver, Hola, ¿cómo están? César. A ver, César, cuéntanos un poquito de cómo nace la idea de hacer esta producción. Esto es una obra que nace de lo que pasa en las haciendas, en el campo, ¿no? Todo sucede. Y en base a eso se escribió esta obra y se la está realizando. Podríamos decir que es una obra de tipo rural, de campo, una historia de los Macarios. Bien, acá también vemos otro personaje de la historia. ¿Cuál es su personaje, mi hermano? El buitre. A ver. El que le hace la vida imposible a Manuel Campos. Le roba el ganado, se quiere comer la hija. Diversos tópicos que viendo para ella. Y desarrolla la película. Muchas de estas historias son tomadas de la vida real, ¿verdad? De la vida real, de la vida actual que se vive actualmente en la vida. Bueno, éxito, don Buitre. Y vemos ahí en escena, ahí hay unas escenas de combate. Ahí está también Fausto Zambrano, Julio Mora. Y vemos ahí una de las escenas claves de la película. Y la acción, la balacera. Bueno, esperamos que esto va a ser un éxito. A ver, Fausto, ¿qué te pareció filmar esta experiencia con los hermanos Macario? Sí, es una gran experiencia, más que todo un nuevo proyecto de los hermanos Macario, en el cual soy yo uno de los hijos del buitre. Prácticamente en esta escena que pasó no hace mucho, pues hago una escena de acción aquí con el Gran Máster Julio Mora, y siempre estamos por el bien del servicio a la comunidad, el arte, el cine. Fausto, la gente se pregunta de esa caída. Bueno, esa caída realmente es... ¿No te rompiste los huesos? No se la podemos aconsejar porque estas caídas prácticamente son años de experiencia que se tiene que realizar, practicar para poder realizar este tipo de escenas sin ninguna protección prácticamente. Sí, sí, sabemos que se necesita mucha experiencia, mucha habilidad, mucha técnica para hacer escenas de acción. Cualquiera no puede porque una acción de esas se desbarata completamente. Y más aún que nos toca repetir sin ningún, digamos, efectos especiales. Bueno, y estamos con el amigo Jesús de Cuba. ¿Cómo está la cosa, chicos? A ver, un saludo a toda la gente de Ecuador, de Cuba. Tenemos muchos amigos cubanos en Miami y en la misma Cuba. Estamos por acá en la ciudad de Milagro, haciendo lo que se puede, reunir aquí con los compañeros, viendo parte de la película, ¿sí? Todo lo que hacemos lo hacemos con la colaboración de todos y con esfuerzo le estamos dando y dando, ¿sí? Un saludo a todos. Oiga, Jesús, ¿este proyecto de dónde sale realmente? Usted sabemos que hace de director de la cinta, pero también hace de guionista. Esta es una historia que nace a raíz de la pandemia, que no podíamos grabar en la ciudad, nos fuimos al campo. La situación se puso cada vez peor porque había mucho miedo con el contagio y demás. Gracias a Dios, poco a poco le vamos mirando, con dificultad, pero bueno, ahí se va haciendo. Se va haciendo todo. Bueno, y esto, el proyecto es estar en los cines, ¿verdad? Bueno, eso esperamos. Estamos haciendo las coordinaciones para ver si la película se puede exhibir en la sala de cine. Bueno, en realidad hay una ley que dice que estas producciones ecuatorianas deben tener el apoyo de la prensa, del público más que nada. ¿Y por qué no de los cines? ¿Por qué tiene que ser solo extranjeros? Bueno, porque aquí en realidad no hay el apoyo de parte de las autoridades gubernamentales, no hay ese apoyo. Nosotros todo lo que hacemos es con el esfuerzo de cada uno de nosotros y la autogestión. También... acá no contamos con el apoyo de la entidad pública y privada. Todo lo que se hace es que el régimen está avanzado. César, según tenemos entendido,
Por ejemplo, instituciones de gobierno apoyan cuando son temas, por ejemplo, de la independencia, de lo de Alfaro, es decir, temas históricos. Pero esto como son temas rurales, urbanos, no le prestan el apoyo necesario. No hay, definitivamente. Como vuelvo y le repito, pues aquí no hay. Entonces, como vuelvo le digo, nosotros a todo lo que hacemos es con el esfuerzo. Bueno, y aquí tienen un gran personaje, una persona que apoya no solamente el arte, el cine, sino también el deporte, el famoso Tigre Falcón. A ver, Tigre, mucha gente te está enviando saludos a través de... Para toda la ciudadanía que nos conocen en todo el mundo entero, que nos ven por las redes. Y tú dijiste, en algún momento dijiste que te habían llamado, que te habían dicho, oye, Tigre, ¿qué pasa en tu negocio? Que están asaltando, están matando a la gente. ¿Sabes? Está colaborando aquí con el establecimiento, haciendo escenas aquí que desde luego han salido muy simpáticas, ¿no? Mira, incluso son personajes, no son actores, pero hacen el esfuerzo más que nada. De eso se trata, buscar valores. Ahí vimos al Tigre Junior también, está saliendo del gimnasio, el Powerhouse, que apoyó también con las máquinas y con su establecimiento, al igual que el Tigre. Es decir, este tipo de cine se hace en base al apoyo de la ciudadanía y de ciertas firmas comerciales, negocios, que venga bien a apoyar, porque César, esto es arte, la juventud debería involucrarse en esto. Sí, aquí en este país tenemos mucho talento y hay que explotar todo eso. ¿Ya? Entonces, como que nosotros hacemos, vamos preparando a la gente día a día para que ellos en algún momento puedan participar en alguna obra y en el futuro pues sean grandes actores. Digamos que están las puertas abiertas. Jesús, haga una convocatoria. Mucha gente está viendo a través de las redes a nivel de Estados Unidos, de todo el Ecuador mismo. Haga una invitación. Imagino que necesitan más actores, hay más proyectos. Cuéntenos. Le pedimos a cualquier persona que le guste las artes, o sea, específicamente lo que es las artes audiovisuales, pueden acercarse a nosotros. Estamos necesitando personas, tenemos algunas diversas historias para grabar. Espero que si alguno tenga interés por esta arte pueda comunicarse con nosotros. Estamos aquí para atender. Bien, muy bien. Entonces las puertas están abiertas y el público debe estar pendiente. Los Macarios, una nueva producción nacional independiente. Estamos seguros que va a dar mucho que hablar.